Wa ga ɲa ta'abbudi ɲa ga na ɲi. Nanti wona jibaqi ɲa koto, a ɲa jibaqi binnen xa. Ga misa kota sahibe nin cuna jibaqi binne ɲa rondi. Xa bane ande jibaqi binne londi. Sahibe nin kuttum jibaqi binnu rondi. A ga a ra ɲaana i bane fillo si ko xannu, xa bane sudi xalle ɲa lita kebe ga maxa, andari ma ken peba. Tayyib, ken ga na giri non xadi, fare ɲiramun kuttun xa fo binne ma ɲiya kota, parce que hara banderi, joni be ga maxa, i ga na ɲi gajanga, ŋona gajangi do drapeau be ga telle. A xulle, a kota, a xulle, a binne fe. Idan, yani, jibaqi ke fineye, duran qasdu sariya ŋa nta kamma. Faramari, awa, an na ta ŋa ken tigini sunna, nan ta sabati faren da jibaqi binne londi, yo, ken sabati, xa ma sabati nanti faren ma fofo rondi illa jibaqi binne. Allah ga na famu ye ɲuŋo da. حدثنا ابن أبي عمر ما كمبي. قال حدثنا سفيان عن مساور الوراقي عن جعفر بن عمرو بن حريث عن أبيه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب على المنبر وعليه عمامة سوداء. Ati nda wa faren wari sallallahu alaihi wasallam ga khutubana minbarin kamma, وعليه عمامة سوداء, jibaq binne nga rodine. حدثنا محمود بن غيلان ويوسف بن عيسى قال، يسر في التي، حدثنا وكيع عن مساور الوراق عن جعفر بن عمرو بن حريث عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب الناس وعليه عمامة سوداء. Ti faren da khutubande bar soronda. Kembere jibaq binne nga rondinay. Yo. Yere xada wari walla finana ngar golle be de bere ilmul hadis xore ɲani. Yo, sanadu nin pilli, i ɲangani su konŋo hadis banen kamma. An ga na ɲa mulla an na ken nafantu, ma an ga na ɲi kitabe walla findine yana an ga nafantunu, kenge fe Allah nta tunu. Hadise nga wacca xada mugu ga do ko gello gille, nanti hadise wa a ra ɲaana tariqa baane ya ga yaga koŋita baane ya. I na ti ken danŋa hadithun gharibun. A ra ɲaana tariqa ni filli ya ne ya ga koŋiti, i na ti danŋa hadithun azizun. A ga na dangi noŋa, i na ti danŋa mashhurun. Yella a ga na gabo, a ga dangi noŋa, a ga kiɲerege yogo, i na ti danŋa mutawatirun. Walla sasa, hadise la ɲaana, a ga wuti ti kille ke be rini, tuwano na joginde lo kille ke. Na ti kille ke ma ɲa, kati fulane ya noxo ŋa, ke haybe ye fulane ye, me ke, ma ke haybe ye fulane ye. Xa i na ti, bon, d'accord, xorna ke ŋara me katini xa do ko. Voilà. Ken ga daraga kati, a ga daraga kati, a ga daraga kati, i na ti, aha, yo, ken cahante ɲa. Donc, digamen caha ma saha. A saha. Ndike ko, taga be diga bahsu ke noxondi. Ken tahdhiru ɲa, lana, wa li tullabil ilmi jami'an, ono maxa jawo buru, o ga tini ke hadise la punte ɲani, bawo no gore wori noxu yongo tay ga ti isnaduhu da'ifun. Kenna mushkila xor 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 ɲa. قد يكون هذا الإسناد ضعيفا، وإسناد ثاني ضعيفا، وثالث ضعيفا، ثم يكون الرابع صحيحا يصح الحديث وخلاص. Famu? Donc, na maxa jawo ken babu de. Waxati ɲogoni xay, wutina ndanga hadise lampunte ɲani, xa wure fati sanadu ma ɲa. Aya sanadu ke sirsire ɲani, fofonte, xa i na ti hadise ke lampu. Ara gilli do shuzuzun battenŋa. Na famu? Ay gilli do idtirabun battenŋa. Aw gilli do qalbun battenŋa. Asbabu ni ŋono i ga matnun gurjana, a na ɲi sanadun cire ɲa. Ke tuwaxu ŋa muhim jiddan. Bon, ele ga na ɲi geta tuwana ke, a ga na ɲa mulla, i na hadise ko, ay sanadu ni filli tuŋay, ma sikko ma na xato yimme. Bon, a ga na ti i na sanadu ke ko, ma ga ɲeme, i na hadise ke ko, i nda duguti i na sanadu fillandin ko, i na hadise ke ko, i nda duguti i na sikkandin ko, i na hadise ke ko. Ma hadise bani ga ka sa. Imam Muslim fa gol ɲa kundwa. An ga na ɲi Muslimu xaranŋa, diga mbani ke wacca, a ra ya derinka aramu ma na ti, yani, حدثنا فلان عن فلان عن فلان عن فلان, a na hadise ke ko, a na ti, a na yille tene sandu tanu ko, a na ti ken xaru ko ŋora, ken xaru wutu ke, ken a na yille hadise ke xadi, o digame, a na ɲini, digame hadise, diga mbani ke, a na ri tani karigi tumi me. Parce que Muslimu de kellite do manne, a deriti do a na sanadunu kusu wari, haybe ga na ɲa har bane yasu, mangar fotana kita, bo i na kembere tuwanu ɲangol ɲang sanadunu ku, ken ŋa xati. Tayib. An ga na wari Bukhari ke ŋa tahwilun dabarini. A ken ɲaana manne, yeli sanadu ni filli ya ga maxa. Ma sikko. An ta sanadu ke ko nan da duguta na matunun ko, a na sanadu ko, a na matunun ko, a na sanadu, an da sanadu fanan ko a ga na duguta. A ti ni a na ha lay, a wure ne a xoro ɲille kat sanadu tan. Tahwil. Natahawwal ila sanadin akhar. A na sanadu fillandin ko, an da duguta sanadun ci ko ŋa bere bana matunun. A wure ne a ga na linga nda na sanadu fana ke ko, a na matunun ko. Wantaha. Yelli be nda fo bono nda makken sanadu no, a na sanadu fillandin no, a na xa ko, a na matunu ke ko. Matuma diga mi ke a famunte. Ke ɲa ni yere, awa ta fana ke xari wara gari ɲa moxo be. Xay mena ta fana ŋa gari ɲa moxo be. Sanadu ni ku filli, a da tahwilu ɲa dabari. Xa fillandi ke, a da sanadu ni ku filli suwa ko na matunu ke ko. Ta fana ŋa ti manne, hadisi fana be ga babu ke no. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن حماد بن سلمة. Ma ke be ba? Normalement yere Allah matunu ke ko ŋa. Hammad bin Salama. A da tahwilun dabari. O na daga sanadu fillandi. وحدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع عن حماد بن سلمة عن أبي الزبير عن جابر قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة يوم الفتح وعليه عمامة سوداء. A da sanadu fillandi. Gan xempe sanadu fana ke, an ga na xempe no. An ga na dan Hammad ibn Salama. An daga digame ke ko, an na erreur xore da bana. An ti dakhala, an xusa, o ga na ke ko, an xusa ko. Pourquoi a ga da sigindino, a ga da fotana ko? Parce que an da fana ke, an ga na xempe ke ɲa sutu, an na jogina. I ni jogin do manne Hammad ibn Salama. Xay me do wori nan ta ken tabe. Parce que a da digame ke daga Abu Zubairi, Abu Zubairi an daga Jabiri. Donc an ga xempe no ɲa su kutiye ɲa lono hadise. Kuti buren xa lo ne mene. Ina hadise ke lampundi na. Xa sanadu tano ino ŋa, ke ŋa da timmandi. Hammad bun Salama yimme da mugu koy. A da mugu Abi Zubair. Abu Zubair xa da mugu koy. Jabir. Jabir ni farin caye be ɲa. Digame ɲeme, mama ɲeme. انتهت المسألة. Ken bire janka, wanu ku, an ga na ɲi kitabu ku xaran fo kundu, wa o maxa jawo, jawoye ma ɲa. Parce que o ga na jawo bane ta, wa o na xata o gabe, gabe, gabe ɲa da ban. Allah ga na tange ɲoŋo da. Tayib. Xa o gari fillandi ke, a da sanadu ke, sanadu ni ku filli a di su ko non xay. A ti, min nan ke ŋa. ولا حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن مساور الوراق عن جعفر بن عامر بن حريث عن أبيه قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب على المنبر وعليه عمامة سوداء. A da sanadun ko, a da matnun ko. Ma gembe. Ay letni qad حدثنا محمود بن غيلان ويوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع عن مساور الوراق عن جعفر بن عمرو، عن جعفر بن عمرو بن حريث عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم، أيوة، سفتنا، متن تنان كن. أن النبي خطب الناس وعليه عمامة سوداء. A ti faren ŋa, a khutuba, jibaq binne ŋa, awa, i sumbana mene. Ban fana ke kan رأيت النبي يخطب. Ke na ta خطب. أن النبي خطب. نعم. حدثنا هارون بن إسحاق الهمداني قال حدثنا يحيى بن محمد المدني عن عبد العزيز بن محمد عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا اعتم سدل عمامته بين كتفيه. A ti, Ubaydillah ibn Umar, na raga Nafi, na raga Ibn Umar. A ti, Allah farin alayhi salatu wassalam, a ɲi, a ga na jibaqqen katu, إذا اعتم, a ga na jibaqqen katu, إذا اعتم, a wureni إذا لبس عمامته. A ga ni jibaqqen katu, سدل عمامته, a ni jibaqqe ke tonten, a na jellen jellene ya, بين كتفيه, kunkun pilli na xa. An ga du jibaqqe yeti moxo yogo ye, xasatan jibaqqe gilli gille ɲa ga na ɲi. An ga na ɲi me ke fana, an ga na duguta kutte ke be ga toxo. An na wutu, an na soxondan giji mun pilli, an na soxondan kan, an ke kunke kamma, an na filin, an na soxondi ke kunke xa kamma. Mama famiya. An ga na jibaqqen katu tonte ɲa ga, tonto gille ɲa ga ni. Xo Mauritanie sura ku jibaq gilli gilli ku be ni gi maxa. Allah yan ta gan katu kutte ke be ga toxo, an na filin ka kara na soxo ke kunke kamma, an na kara bane soxo ke kunke kamma. Fare ɲi ken xa dabar. صلى الله عليه وآله وسلم. Ke ɲa ma na na ga ti, awa, كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا اعتم سدل عمامته بين كتفيه. طيب. Ke hadise be go maxa yere kundu, a sanadu ke, seren ŋa no xonŋa o ga da wari, i ga ti ndanga Yahya ibn Muhammad al-Madani. Yahya ibn Muhammad al-Madani, tuwano noqu, وصفوه بأنه صدوق يخطئ. Naam. Sere ɲa ni, bon, saduqu ɲa ni, a ga na koŋi baane, ثقة ثبت, kuɲa, kuɲan ken don ta ken ŋa. I ga na ti ثقة، فلان ثقة. Ken ke, ما شاء الله. I ga na ti فلان ثبت، ما شاء الله. I ga na ti صدوق baane ta, aywa, ay xo Abu Dawud ga dem diga me ko ga ti صالح. I to nta wuretu. Parce que a ɲa ŋa yi, ilmul hadis ɲa ni, mustalahatu ni ɲa ni. Yo, tuwanu nde me soxi ken salihun wurey. N famu, yelli sahihu yani ba, yelli hasanun yani ba, yelli ila akhirih. Mustalahatun ku, ولهذا o ga n xawana dabtun dabari ya sirin ŋa, saduqun na tongunte ɲani ga, yo xa tongunte be gani tongunta xu lampunte yani fonne. Ay xo koma ga tinta maqbulun, o ma sababu su kita o ga yilandini tay. An ga ta ga na ɲa ken ke ɲa ke tanke, ken kaman xama ken do siri. Ken kamma xadi yille tin xadi وهو وقد يخطئ. I ta futunde nge be ɲa. A futunde nge be ɲa. Yo, futunde nge bo yenne manne sanadu ŋa karmana sere toxoro sere batte ŋa, matunu ŋa karmana matunu tana xotello, matunu tana noxondi. Ken ɲa ga na ɲi ku ŋa hadise ke sembe yogo nte siri. Ganta hadise ke والحمد لله، ولله الحمد، hadise ke shawahidini ŋa danŋa, turuquni tana wa danŋa, a do shawahidini ga da hadise ke sembenti. Naam. نعم. قال نافع وكان ابن عمر يفعل ذلك. Ti Ibn Umar xa ɲi ke ɲa dabari. An di jebaqen katu a na tonte ke karabanen coxondi ke kun ke kamma na karabanen pite kun ku fillandin kamma. نعم. قال عبيد الله، عبيد الله ti, ورأيت القاسم بن محمد، a ti da Qasim bun Muhammad wari, awa, وسالما، a do Salim, يفعلان ذلك، ga ken dabari. Ke Qasim kundu, Abubakar Siddiq kismata ɲan. Qasim bun Muhammad, ke be ga yere, i na ti dan Qasim bun Muhammad bun Abi Bakr At-Taymi. Muhammad bun Abu Bakr, Abu Bakr Siddiq lenyugo Muhammad. Ke be fa ga ɲi, a ga ɲa wali ŋa Misra waxati yogo yi. A ken ɲa ɲi wala xunŋa da wa, ku ɲa ɲi soro be ni, Amr ibn al-As ga ɲi wala xunŋa Misra waxati be, soro be ni ga ɲi, awa, Misra do Madina na xanŋa, i ga sefene, awa, Usman do bonondi ndano ku na xanŋa ku do i ga sulhuni dabari. Lakin tarikhul islami ke ko ŋi moxoni yogoni yi sasa kundan soron tuɲan bu. Parce que ku ina ku su toxoni ɲa raga ni gi bonondi. I ni rondi fitina ni ku noxonindi. Yo. ولهذا, waxati mbaga kiɲe, du'atu ni ŋa du'atu kitab wa sunna, Soninkara, i gan xawina sira nabawiyan tu, parce que tashayyu'u njofoy, Shi'a gan ka xun jofoy. Shi'a gan ka xun ken xa ma taxu asasu su kamma illa ala tazwiri tarikh. Na tarikh mplinka, na falsifier, na garanti fi sersiru. Wa sere be ni ga garanti fi ni sersiru ŋa i jara don pati tuwana be ga doxono ata. Tuwana be ga tarikhun to amba nan kati jabe. Finga ɲa moxo be an na kunŋa, xar gare ɲa ko, xa ga ta ɲa moxo ke ba, ma ɲa kundu ŋa, ɲa kundu. Mais ken ɲi ni xa ga tarikhun to. Shi'a ni ku be, lemunu ku be ni gono kusasa. I ga ro no tashayyu'u ke, fo tana sufe ina tarikhul islam ke a ko ŋi da moxo yogo yi, i ga na ko ŋi da moxo yi taxa sakka ku sunangu moy mukku. Parce que i no a bonondi ni da, i na Umar ibn Khattab bonondi, i na Usman ibn Affan bonondi, i na Muawiyata bonondi, an na famu. Ken bire, xirindano ko, he, ken garante ɲa, he, ken ta kan nalla, he, ken ta, ken pati safare. Safare pati ken. A ɲa ŋa kun digamu, kun digamu fati safawo. Safare ŋa ni kebe, a ga da digame kebe ko. Xana digame ke raga bakara, ken xana konko tarixun kara ŋa ma yimme ga di yimme ɲimme di. Digame tana taxa toxa maxa, parce que an ga na ɲa ŋa tarixun tu. An ga bakka tara noxu be a yimme tina, yimme ma ɲa, a yimme ma ɲa ga yere tu. Lemine ke be ga ti ro Mirza Ghulam Ahmadu xibaare ɲa. O da ga taxu Mirza Ghulam Ahmadu xibaare kota be. Xa ma moxo ga sefo yogo ni ko ŋa yimme ga ti, a yimme daga ma ga ti ni nte ke to. Ken ɲa mbana ni dawa moxo. Xa an na li tanga doxono garante ɲande, yonkilinŋu batana ɲande. To ken da kun caranda mumeni kata xa ma tonte moy tambal ni ɲani ga bosu. O banŋe, kumpayi kun xada soro sikkini kuɲarondini kuno. Moy tambal ni xinto ado yinkawanto. I nda ri xay. I ga ti su ɲani, i ga tuna su moyinte ɲani. I nan ken gorni. I nan gorni. I ku moyin bali. Soron cuga yagunu i ga karna kebe ko sere be ra ga ko. Xinta. A na famu? Sere be i ga tuna ta ma mo ya ta lew, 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 ama timme ya ta. Hari onda kay ndello kera katala quoi. A na famu ba? Yin kawante, sere be nda fira ga ganto wala. Xadi ken palle keta, xana ku sefo sikki wutu. Na wutu Serif Haydara ni. Xana kunko tele, xaga ma bana ɲi moyin balisu. Xa ɲini xinta, ma xana ɲi yin kawante. Ku soro sikki du bana be. Anta gilliya, wala hada ndo wori bana be gana ro ino, pura na baganti. Xa kumpa kele gana fine ɲa. Wallahi lazim ana yefe. Parce que mpagar kunganda nga mene nke di fo gabe wuriya. I gan, ini ku catégorie ni sikki bane ano ko. Tuwa xumirondi, limanan ka xumirondi, ku fini sikki du banan be. An pay ɲine, mashallah, ay. Ine wariya ta ke na vraiment ama timme siringi xabila no. Xa do dura ga sar timmante ɲam. Yimmen xa kawante ɲana, xa nda fira ganta wala. Anta kannanti, yagunanti, saxamunanti fofo. Anda kuncara na bori gana kentu serebe. Xa ɲeme, anto xa ɲeme. Anto xa ɲeme. Yo. Ando kungana ro digame, ana famu, maxa toxo inda xanda digame na da, anta kannalla, anta kunga juntu kun digamu. Ha junti ma. An gana Mamadou Sow xallo no yimbe ɲa de, awa, ton xadi be nda bida nda bare, an ke nga kun digam be ni ko ngo ho, ma yo ho. Lakin i ga sikki sokke kebe kamma ke ɲa kutuba ke yin kollango. Itani ngure. Nan tangare tarikh kebe ko, anga to tarikh kebe anga kunkunu. Ken tarikh no gare, ɲoɲi le kat masadir ni. Parce que i ga tarikh su ko ngi su masadir ni nga. Iyo ko ni kamo Filisine i do fini ku yimenna. Fini ku ga ɲana ado kunga i ga kunca fana kamo Filisine i do i ko naxa. Ana famu Kulayni digamu kube ni gi kongo. Kuncoro be ni yimme ni gi kongo kamo sine ya kundo fini kuna xanti. O ku xa asani di nin telle ama golle ke dabarano nkiyen no xonti. Kenyan cigi ga Bukhari kana, ina Muslim ka, ina hadisin filanda nun cu ka, ini sumi xindi, pour anan naxiya. Parce que sanadu gumu ɲana kunga. Ha? Wala hada dawa nga, ga mo gombe, a xote ɲani, Allah ganna ide ɲongo dan. Naam. Ke Al-Qasim bun Muhammad kundu, awa, Cheikhna, ani kafini sorobe ni gatin danga Madina al-fuqaha as-sab'a. Al-fuqaha as-sab'a, fiqhan tuwana xoro, xoro ɲeri be ga ɲi Madina. Malik ni gadi tuwa xunu laga sorombe. Kun coro ɲeri, Abubakar Siddiq kismare ke, Al-Qasim bin Muhammad, ani kafiniye. Sa'id bin al-Musayyab ni kafiniye. Urwat bin Zubair, numu Kharijat bin Zaid, Salim bin Abdullah, Aban bin Usman, Sulaiman bin Yasar. هؤلاء، ويذكر بعض العلماء غير هؤلاء. Sey sogi ɲani toujours, yogona yogorondi, yogona Rabi'at Ra'i, yogoni na rondi, yogoni na bagandi, إلى آخره. على كل حال، كوانا الفقهاء السبعة الذين كانوا في المدينة المنورة، والذين أخذ عنهم كبار أهل العلم في المدينة المنورة، مالك ni tuwa xunu laga kuwa. Yo, kuna fuqaha, yani, fiqhan ngumbo xor, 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 ɲan ku kundu sasa. Mana sahibu xoron kismaru ɲan, i ga bosu. Sahibu xoron kismaru ɲan. Allah ganna ya fodi ma, Allah ganna inema. نعم. حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا أبو سليمان وهو عبد الرحمن بن الغسيل عن عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب الناس وعليه عصابة دسماء. Ti, a ti ke hadise kundu, i daraga Ikrama ye, baka Abdullah ibn Abbas, nanta Annabi jaabi, nanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, a da mu xutubana soronda, wa alayhi isabatun, fana do ga dellen kamma, dasma a binden ŋa. Dasma, luga ŋa, an ga na yille katta Ibnul Athir ga da kitaabe be deberi, to xadi hadisen xoto xoto mpasarinden ŋa. عليكم بهذا الكتاب بارك الله فيكم. Xa ga daga ke be lenki kota ke lemine. I ga na tan na du deberi moxo su dambe an ga na farti du deberinden ŋa tuwa kun karanga an parti buru buru. Kitaabe no ŋa Ibnul Athir ga debera toxo ɲani, النهاية في غريب الحديث. Nfamu? Mujallad ni, ça dépend parce que tabani, tabani ngan tabani ke, a mujallad ni karagi yani maxa. Xa xotti xote ɲani ke, a ga hadise ɲani xo, faren ŋa di sunno xo ŋa, an ta ken kitabe ya. I ga da fasari an da, a ga fasari ni moxo be, a ma gabo de. Idan an ga tu tuwana la ta ɲana ken pal. Ken nan ŋa maxa, parce que toujours ali ni xottu xoto ɲayi. Awa, an tuwaxu ŋa me kiɲe xote be. Seren tuwaxu ŋo xoro wo xoro, ar soni kan xanne ke ma yogo gar fo ko kota kan xaga ti ntike. Ma ga fe. Idan, jan kan ŋa na dictionnaire kita soni kan xanne ke me, an na mabunu. Yano kam me ango, an na mabunu. Parce que an xaranta, an ga soni ke mugu, wo mugu, an ga ma taxu ɲi ɲebe, Allah to kun soni ken su mugu. Arabin xanne, xanu kundu. An ga xara wo xara, labudda maajim ni na ɲaŋan karaŋa, yani, lanna a dasmu luga ŋa, o ku kebe tintongoy, katawe ɲa toxoni. An na famu? Xa, yerati dasma a wureni, gharibul hadis ŋa, a wureni sauda, a binne. Ana fana do binne ɲi fare ɲi men kamma, sallallahu alaihi wasallam. Wala hada, yani, tuwano tana, maddatu dasam. Dasam gani kateye ɲa. An na famu, xo banŋe ga tin fumbe da wuduke. Yani, soro be ni ga mali luga ke mana ɲa i ti, wa alayhi imam, isabatun dasma, i ti fana do kateye ɲa yin kollan kam. I kunda fasari luga ŋo kundu ɲa ta, fana do kate. An na famu, xantu katanjala ke, matuma xasu katanjala ke tu. Katanjala, o ga kebe bakka jexenŋa, ga sakka da fate ke kama kate. Kate. Ya. Yo. Mana ken katanjala be ga fate ke. O gana bage, an gana fasa, a gana ɲaxi kawana xuraŋa. Manta xuraŋa. Xuraŋa. Ke an cigi ke ga tara ŋa dasma a xulle, na afwan. Tabine. A ken xuraŋa. Donc, ala kantina. Almuhim, ala kabe ga di na yogonu kunti tay ta dinka de. Ana jibaqi ke, fana do ke. An ga du tagga ko an gana kato dinko na ɲimmen kamma. Yo. Yogonu kun xati dasma, ba hadisi ga Bukhari xay. I tagureni fo binne ɲa. Allah ga na famu ɲa mu. Yere, tambihu yogo yere, yer xa xadi, o ga deber. Kenni wa jibaq. Taggan katunde, ma kiya fata hadis legere nga babu ke. Yo. Taaliqu be gi maxa nga deberni ken kamma. Ken ni hadise suma saha, o maxa dina ke noxo ŋa, jibaqen pasangun taxu. Jibaqen pasangun taxu. Hadise suma saha. Wono haqilen toxo keti. Yo. Sanga to gana ɲi tini, fofo ma saha, ke fo fulane ya, ke lanti jogini yonkili muka. Aranti jogini xa kusuru xa kam. Nde yere fa ma wori, nde yere fa wori, ma wori, tan na tanta ino kundumbe. Kundumbe. تستعين بالنقاد والمحققين في ذلك. A na ɲi anga boguti korosindana xorun xa banŋe ya, i xa korosinda noxo i de manne wori. Anga da kentu. Il korosindana xorun cugana tantayya. A na raga tanan tantayya. Parce que kunŋa, i gana ntini fo be nta du, i nta konŋo illa, yani, بعد بحث وتحقيق طويلين. Jibaqen pasangun taxu. An ga hadis ɲogoni mu kay kunŋa. An gana التاج الجامع للأصول, matuma xay ke kitabe tu. Taju ke serke be ɲa xaranga ganninga. Sikku. Ha? Sikku kala ya. Mane Mansour? تاج جامع الأصول. نعم، تاج جامع الأصول. التاج الجامع للأصول أو تاج جامع الأصول. Yo. Ken kitabe a da jibaqen ŋa pasangu taxar fo gabe konŋe. An ga do waxati ɲogoni xa, o gana ɲa mulla wona sunnantu, o telle hadisin kitabe suwa wutu ta wona xara, o kuda an ga da hadisin kitabe su xara ne sunna ɲa tu. Hadisin kitabu yogoni e tahqiqun kitabu. Tajul Jami' ke be ngar ko kundu wacca, ke fati, yani, marja'u sire talibe da. Khasatan talibe be, a ga da ɲanganta foto hadis santa, a da hadis furu gebe, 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 gebe ko. Har furen tan, tonka mata tan na ka tempi don ce fo ɲani ba. Ana famu? A da fo gebe, a da fo gebe sabatindi kundi. A da xibar gebe sabatindi fumbe ni gani bid'a ni ŋa, kitabe ke no kundi. Xa hadisi kube na gi konŋo, awa, a kenta tahqiqu dabarni, ana takhrijum bana dabarni. A ti ɲa ta أخرجه فلان، أخرجه فلان، أخرجه فلان. طيب. An ga na daga no ŋa, an ga ɲini, a ga jibaqin ŋa, a ga fasangun taxunu ɲogoni ko ŋo na ma ga hadise ko no, i ga tini, صلاة بعمامة خير من 25 صلاة بلا عمامة. An na taggan kato, an nan calli salli baane. An na ayan pasanda, 20 do farlan sallu kargi an ni salli jibaqi ganta ɲime. Hadisen ŋa no, جمعة بعمامة, an na juma baane salli ti jibaqe, خير من 70 جمعة, ayan pasu 70 juma an na salli بلا عمامة, jibaqe ganta ɲime. Maxa daga ku digamu ko sorola. Ku digamu tuwanu cusu gam nanti ku kafini fumbe hadisu na num po buru, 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 ga fumbe danga mawdu' niya. Mana di kuti yimmu ɲa tana ko. Kutu yimme ɲa tana ko. Faran jibaqe katte ma ɲa ta'abbudan. Batiye golle fe. Wori kenke ngori ala batiye. Batiye golle. Muhaqqiquna ni ke ya kama. Batiye golle ga fe kunga. Sere maxa, awa sere killi fendi. ولهذا، الدكتور عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر، a ga digame be kon pay kon xadanga, a ti, لا يجوز لأحد أن يشدد على الناس, tante telle sere sura nan xotondindi soron kamma, فيلزمهم بلباس معين, tangi wajabindini ti doroke dura, أو بهيئة معينة, ma moxo dura, وينكر على من خالف ذلك, an na soxindi, an na nakirindi yemme maxa serebe ga nan coxita, serebe ga tan lay ke sabi doroke an pasidanga, an na tino sunna ngani kebe, an na xamisu ɲarondi, wala na simisalaji ɲarondi, wala na saudiya ɲarondi, manna Pakistan ɲarondi. فإن الأصل أن يلبس الإنسان ما شاء, fo be ga lasli ni ke ay, adam remmen fo be ga na linganda narondi. لكن دون مخالفة شرعية. Toujours in tarkis ndo ban ke qayduya. Nfamu, ono aqlen to ke. O metanda n'importe quoi rondi. O tanda fo be ganta, sariya soxi ganta noxondi. Na, ma kundum peba. Tayyib. Ke ɲa ni yere, i da tambi un dabari nanti, Mamlak al Arabiya Saudiya yimme, noqu be ga ni ga tin danga, اللجنة الدائمة. اللجنة الدائمة, ganga be soxu suna هيئة كبار العلماء ya tu. اللجنة الدائمة، هيئة كبار العلماء, a da lajna ni lijan ni ɲa dabari, lijan gab, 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 gabo ɲani. Lajna ni ɲogoni no kun cafandini, lajna ni ɲogoni kun jagandini, lajna ni ɲogoni kun ɲan fatwa ni jofandini. Idan, jan xay ganati هيئة كبار العلماء gol banen ti max, soro ɲogoni no kun cigindini télévision kani ɲega sefan. Soro ɲogoni na dagi sigindi. Na ba هيئة كبار العلماء a golle nge geb, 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 geb ɲan buru. Lajna yogoni gara sigindi fatwa mbane. Ina tilanga, na famu, اللجنة الدائمة. اللجنة الدائمة, i gari tirindi, awa, jibaqin xibari. Sunna ɲani ba, wajibi ɲani ba, mustahabu ɲani ba, i da xanuwa ba, manne xani. A ti, لجنة دائمة fatwa ɲana gadi bagandi. لبس العمامة من العادات وليس من العبادات. I ti ladan golle ɲani batiye fe. وإنما لبسها النبي صلى الله عليه وسلم لأنها كانت من لباس قومه. Faren da rondi, parce que a ɲi faren coro ɲi ke ɲa rondi. ولم يصح في فضل العمائم شيء. لجنة دائمة diga minna, i ti fasna jibaqin pasangunta hunko. Fo fonto maxa sariya kaga saha kenti. غير أن النبي صلى الله عليه وسلم لبسها, ganta faren da rondi, فالمشروع للإنسان, kebe, sariya ngari deni ni serenda, kenni أن يلبس ما تيسر له من لباس. Fumbe gana wanki tengata, anna ke londi, من لباس أهل بلده. Ande ben dun konu ɲiramu. Na famu? Yere fa kiɲana diga meɲa. ما لم يكن محرما. Parce que من لباس أهل بلده. An muskila ngani fo be yere, doroke yogo yi wacca, a ga Mamlakatul Arabiya Saudiya, ma ga Misra, ma ga Pakistan. An ga na rondi Soninko noxo, a ɲaana ko libasu shuhra. Kafoni ngante bana moxo be. Doroke yogo an ga na daga noxu be, an ga na rondi, an ni ɲina me, aya me tammu tampille sere be da. Pour muskila su. Xa an ga na daga rondi miskina jamanu ɲogo na ɲaana ko libasu shuhra. ولهذا hadama remme an nga adapté diine ke, an na an tere moxon to a do xasirini. Ba xisa go kon xadam. قصة شخصية، لكن أرجو أن تستفيدوا منها. 1993, ndi n kagumen daga Mali. N kagum pana. O daga Mali. Ken bire lemme yogo i sugini oyi. Ay. Oyi, oyi ke, oyi. Yo, ay sugini. Tayib. O daga o muga jofe no tu xoto. O ga jofe tu xoto, o yan xaba katarenga. O do woto ŋutu, o daga na wase debe ke toxo. Sere be ni ga xisa ke tu gana mugi tunga do debe. O daga ken debe. O giri tu xoto le, o tere, o tere, o tere, o tere, na gunnen kutu ane mene. O dangi jogora mun jamane ŋa na jogora mun ɲiɲen kutu nan daga moga jofe no ga tel debe ke. O ga tele n kagume ke al wali semu ma ɲa faga yirame, an ga ti yaxarun kula da ni ke ɲi gana intere suba i na forondi na ken bagan lelle i na fotu norondi ila axiri, al wali semu ma ɲa faga yirame. N ke xa ken bire n pinne girinta ɲana France, ndo basa xoro yogo ni daga, a do simisalaji foranto yogo. O ga jofe no ŋa, yero debe no i da me moro na ta, moro na ta, moro na ta, moro na ta. Indari gana kiɲe ma kake fo laxin kundu. A su kulumuna geli geli no, mi ga jofa. Nga telle miside, waxati nga kiɲe, o ga telle ndo axi be ga daga nongo. O salle jirge o bogu, o ga telle miside. O gana bogu bedda, o ga bedda kundu. Sere be gana moro ŋayna. Modi. Kelini xulata ɲana sembene, a na sigi, a ni falle koy beddanga, a ni giji men kartage. Manga dangi. Seli sangalle ɲagani. Anta xam payini, a ni a kerni tege sangalle ke ya, a ni jonkoy sangalle ke, a ni men jiminda, a na sigi kundu. Ma xagan dangi. Debe ke noxonŋa, seren cala jirge ni kanga ta duru na tere ma misidi. Ntin kagumen dan tir do ga gilir dor ko kubeni ga rondi ni mo xibakata. Moy bagani. An ganda hari simisalaji xulla banta bane rondino. Inan payno ko malaika. Nan payno ko malaika. Alhaali ni ɲogoni no lantu kunkongo. Mais ngara alhaali ni beni wori no ŋa, har salli waxati ngana kiɲe misali ni manna ɲana. Itala almamin tirindi a wo ŋore ni ba. Nta wodana naki. Anta tele wodani. A tele buguta almami ɲa nan ŋore ni ba. Almami na ti ntampi asas. Ntampi a lenki. Anta wodani. A wure ni a wo wodani xanne mugu bay sun calli kam. Bimana, numuna na koyanga nanti muslimun ŋa alhaala ni nta bana. An gana ɲi digamunu, maxa digamu xo an ke nga raxe kebe duna su ga kundu ɲayi. An na famu, duna su nta kundu. An gana ti libasu shuhra. Libasu shuhra. Yirame be gana hay be yirame ɲa. Mais a ra ɲani ken yirame muslima ɲoxun ɲoxo an gana ronda, an gana bugu sella, an ga ya londi nasu. Ayna shuhra. Kono ko fayini. An na daga dingoro ɲogoni basa forante ke a londi nasu. Xa an gana daga dingoro ɲogoni, an gana basa londi, gelli gelli an gana ro bedda, ma an ga dangi, sere su gana ŋori, yaxin to xoɲe. An ga mamul ya, an ga di ɲi diga mi sunu kutti se fana no an basa ke ya kam. Donc, libasu shuhra xa, il faut na moxontu, a dura ɲiramen tono, o ga tini keni libasu shuhra ɲa. I goni ne simmana kundu ɲano. Libasu yogo ra ɲano, noqu ɲogo an da gana ro no i tina ndi ke miskina wori. Mais noqu ɲogo an da nda ro no ŋa i tina est-ce que katini kunkumene, masha Allah. Yo, ke ɲani, ala kulli halin. Awa, lejna daima, i gara digame kebe ko i digame ke noxo ŋa, ɲamulu na tambi hunda baranga ke ɲa geti, ana famu, فالمشروع للإنسان أن يلبس ما تيسر له من لباس أهل بلده ما لم يكن محرما. Nda misale ŋutu libasu shuhra ke. Ana famu? Amma ga ɲa israfu gay, bo debe be, awa dorko bane ɲa ga sere ŋa ma salle ŋa na ri ana dorko kurumba muru. Bo anke ŋa na ɲa soxba ŋa na foro, lelle an na foro ndi, salifana an na foro ndi, an bugunte so an na fo kurumba rondi. Ana famu? إلا بدلا من أن تتعاون مع إخوانك الفقراء في شؤونهم، ke ɲa no من باب الإسراف نوعا ما، نوعا ما. Kembere janka, alhaala ke wuna ya xaranga, wono famiye ke adapté, o alhaala ke di. Ma kundum beba. Yo. باب ما جاء في صفة إزار رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kena babu be ga ri do faren tege fen xibare ɲa. Ana yirame ɲa. Yirame be i ga yette. Naam. Ke ga katto ga ro na xayi, wona qaida ɲa koŋo. Qaida ke, aya fagani ke qaida be o gari ko birenu, o gari aya ko gelli kitabe ke yimme. Tegefe, aya ɲi yetini fi zamani nabi sallallahu alaihi wasallam. Yiran duro ɲanta serenga fanandu. Ina, awa, a falle yan na rida ura kam. Rida, mana, o ga tini xandu maxa warade. Fo be an ga walla an xandu ɲa kamma, an na fana duwi. Yirame ɲana, har wacca, an ga na daga jamanu ɲogoni, fina Somali ni do, Djibouti ni do, fo kuɲira ɲetina harsa, yigu. Yamani ni dingiro ŋono harsa, fina yirame ɲa, ti fina izar ɲa yette. Farin ke ŋa alayhi salatu wassalam, i ɲi Arabu ŋa, awa, i ɲi tegefe ɲa yette. Idan farin xa da tegefe ɲa. A misali ŋa xo ga giri mexen kurfe ke be xibaren ŋa, o ga giri jibaqe ke be xibaren ŋa. Mamlakatul Arabiya Saudiya sasa, tegefe ye tano ŋa non ŋa sasa, da sima kuɲana bawadi ni noxo ɲamana jeri lati lati latun ta xanu ɲa. Xaw kuga kugumbe ni walla capital ni ku noxo ni ŋa, ina ŋuno ni ɲaro ni xo moxo. Ma kundum pe ba. إذن هذا يدل على ماذا؟ يدل على أن هذه الألبسة، nantu ku yiramu kundu sasa, na famu, hadamarenmu niri yette do, waxatini moxoni do dingiro moxoni ɲana. Bati fo, ken pati fobe, illa ganta fobe ta shari'u ŋana, o ɲamare nan tona dabari. Kun pati fobe sere ga tini, nan ɲaga do sere, parce que a kama ŋa rondi ni na rondi. Bawoni batiye, kenta batiye ta gomance. Illa fi bane wonon kunga na ken kon gadan kunga, yani, mabda mujmalu ɲan ke. Ha? Wono aqilen toxoye, c'est un principe général. Ken ma na yiramu ɲogoni yi, kunga ɲa ko link dunaya sha'arul Islam. Silamaxu ndarapo ɲa. Silamaxu, an ko silamaxu devise ɲana, tagumance ɲani. Nda kun wori serenga dinal muslimen pay. Ana famu? Europe noxo ke, wono yiramu kurondi, an xoye, o ga shahadatu an la ilaha illallah ɲa debar. Nke ke maxa, ana famu? Allah ga debar ni waxati su an na debar. Wajibi fe nanti biren cu an na debar, Allah ga debar ni waxati su. An na dabari, li'annahu shi'arul Islam. Lenki kebe ga duna lenki ni mulena silamaxu muxundiya, tagayum palle ina muxundiya, kompo noxonga ina muxundiya, falle ya, seren maxa toxo ko seren maxa, silamin kufune ɲagani kufune su, walla silamin doroke ɲagani, mulle gantanga, tora dura gantarinan kamma, Allah ga rondini, fofo gantan kita noxondi, a rondi, a wureni, nke ke maxa bi masabati shahadati an la ilaha illallah. Ay xam paga sikku, anta musliman doroke ke ga sigi kunna xanta xo ngati ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. A fayu kuma xo fo xa funya. Parce que fu ku doroke normal ɲanta. Magebe ba. Xanda gara sigi kunna xanta yo xo, an paga da andro me ɲa wutu katta kamu nga tallana bane ya. إذن كله من المستحب مسلمين أن يلتزم بلباس الإسلام. Silamaxun doroke ŋa, noqu kebe, a ga hatajina يتميز بإسلامه, ina bogu soro noxo ŋa ti silamaxu. والله أعلى وأعلم. Xa, ke ŋure xa fati, ke ɲana keta iltizam kulli ɲa, koy godo koti ka menjo padinga, kitabi ko ga ɲa xaranga wur ko, iltizam kulli do iltizam juz'i intaban. Iltizam juz'i, xo nanti an taxa bakka ma ke ɲa bane falle, a no ma, serema ken ku ŋanda. Wono doya, ko waxati ɲogono gona tele juman calli, wona sance, waxati ɲogono ɲi tele conférence ni ŋa, wono silam ɲira mullondi, numamu, a waxati tanani be ɲogona ɲi tele gonne nokkuni ŋa mullungay, walla hale ni ɲogoni gadi, yiramu ɲogoni, raga toro dingiro ɲogoni, an na daga ko soron cuga tele moxombe, an na wase muskile kiɲana du, manna kiɲe, yerunga de muɲana, a xi ganden xirina ko inda téléphone ŋa, nto yama téléphone nan kuti ba kingi tenga. Ya ti ya a xi gani, a ga degi gol ɲankan ŋa, i ga ascenseur noxon, ascenseur ni kube ni ga soro ɲan, a ta portable n xosi wodeni a jonga. Allahu akbar, Allah, a xosi xanni ga, a ti tuwa bun cusu barda, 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 a ti des, ana alarme katu, lusini cusu boko sele. I kunne si boko a ga ta Allahu akbar da fa i soppina. An ni ga kube ni baga ni télévision ku ga tini ta ga na ɲa kerle mu ku ga na ni gol buru ku de tini ani man debar. An ko Allahu akbar, Allahu akbar. I ba ay ku le ke mu gubana ta. Hadama ku ju hawje ko si son alarme be gano. Yo ko sa tire, an tangana ken tire bana ta. Lusini ke mu, impresario ke mu, pi pa, pi pa, su su bogu sella. Yo, nti, ala kulli hal. Yo, a ti nda ŋa ken xa moxo ni kammo. Ken kamanna, ken kariya ma, ncoyi, ncoyi, yo, nta ala kulli hal. Ke kundu sasa. Fo be ga ri ni ti, na fo ɲa de bara ɲi me maqsadu ga fati ke ŋa, ken bagay. Bagay a ɲi me maqsadu fati ke ŋa. Amma réglé nan tana ken sonnerie de ber ken dingira. Ha? A ga na ɲi salli waxati ɲa ga kiɲe. Nte tira ndanga namba sinkera maxa wodeni. Xa salli waxati mi kiɲe, fofo ma kiɲe, a nan déclencher, maxa déclencher, maxa no ŋa moxo ke be kundi, ra ɲa karni. A ga ndi yo turinto yo goni ɲi no ŋa me xengi, marfa gi maxa, wala labo gi maxa. Kati ga tun nanti ke fofo nta maxa. Téléphone duguro ɲan, ken bire di kari. Wala ke ŋa nta yimme xa, na daga wodeni a maxa ma joxen no. Yo, kuɲu ŋa la hala ni ken ciren ni muslimin na, an na xadaru ɲa dabar kunŋa. Na famu, aya na gam pasangu. إن الوقاية, ŋan mugu, wa soro ŋa iti, إن